Isa, ni sa bula vinaka tale, ni sa kidavaki tiko kei na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, oya na Pacific Energy. We are who you are. Na vakabula tu yani na dua tale na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ena noda vanua, vakatalega kina na taudaku kei Viti, dina ga ni duidui tu na gauna eda dau veisemati kina ena vuku ni duidui tale ga ni gauna na vanua da sa laki bula voli kina, vakabibi tiko mai vanua tani. Ni sa bula vinaka. Au na via vakabula tiko kina na vuvale oqo, na vuvale na Rabeta. Io. Na vuvale nei Mac Rabeta. O Mac Rabeta o koya turaga ni Raviravi mai Beqa. Right. Na marama na watina o Mere Bai Rabeta. O Mere Bai, io, na marama ni Naqarani, Noco mai Rewa. Qori. E tukuna, o rau tiko sara qo mai UK. Right. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya mai UK. Tukuna o koya na turaga ni Raviravi qo mai Beqa, o Mac Rabeta. Tukuna o koya, au na noqu bula taucoko till I die, Naqarani, Noco, Rewa. Drau bula vinaka na veiwatini, o Mac Rabeta vata kei Mere Bai Rabeta, sema sara tiko mai UK, rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Na vakabula tale tiko ga kina koro, Koroi na Solo. Alright. Vata kei na Vu ni Evu. Qori. Bula vinaka Matt Karaci. Io. Vakanuinui vinaka tiko yani. Qo rau wiliki tiko ena tikina o E rau qori mai na koro mai Bua. Io, au sa kila tiko. Io, o koya, me lako ni qo dau vorotaka tu kina dua na ose kila me lai vakavulica. Au na gade tiko vua na rua na koro qo ena macawa sara ga mai qo. Macawa sara mai qo, e? Mai Koroi na Solo vata kei na Vu ni Evu. Ratou sa veisureti tiko na koronivuli mai na Koroi na Solo Village School. Io. Me bau lai qai dua mada noqu italanoa se vosa vei ira na gonevuli. Sa dina. Au na qai gade sara tu yani Koroi na Solo Village School. Sega ni caka i keri na Dredre Ga Mo Cegu. Sega ni caka na Dredre Ga Mo Cegu. Qo na vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na gone. Vinaka vakalevu turaga na tuakaqu. So ga na words of encouragement vei ira na gonevuli mai na Koroi na Solo Village School. Io. Na gade tiko beka yani na macawa mai qo. Keitou na qai veitalanoa tiko Matt Karaci, se na siga cava e ganita meu na qai gade tu yani vei ira na gonevuli. Ili Vaqe sa vakayalega mai na muqe vekeveke. Vei ira na gonevuli mai na koronivuli na Koroi na Solo Village School. Io. Au na vakabula tale tiko ga vua dua na turaga qo, Ratu Pio Junior Vunimatana. Io. Sa dina. Na turaga qo e sema sara tiko mai California. E cava o koya? E dua na, o koya e dau kerekere tiko beka mai vei Ouch Mama me dau vakabula yani vua o Ouch Mama. Ui. Qai sega vakadua ni dau vakabula yani vua o Ratu Pio Junior Vunimatana. Qai dua ga na itukutuku levu. Ouch, kevaka o sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, e tukuna o Ratu Pio. Io. Au sa oca sara ga na kerekere tiko yani vua na gone drilo qori. Au cava na drilo? Na drilo, au sa lolo ca sara. Lolo ca sara. Io. Sa qai tu, sa qai tu dua na gone drilo. Io, o koya se tauvimate, ko ni cava tauvi koya na vosa vaqori, da qai kuri na tauvimate. Ouch. E tukuna tale ga mai o Ratu Pio Junior Vunimatana. Io. Na iwali ni sicini e tarai kemuni tiko qori me leuta na ileu ni me. O, na kakabavu. O qai vakasamataka. Keda kila vinaka, e duidui na manumanu, duidui na shape, se vanua era dui gole kina na ileu. Ko na me qo ni suka lesu, e. Io. Na balebale kevaka me qai caka me sa iwali ka qo. Na via dredre sara ni taluva. Tukuna o koya, tukuna o koya vei au, Mike. O Ratu Pio, io, tukuna o koya, Mike, au sa oca sara ga na veigauna kece au kerekere tiko yani vua na gone drilo qori o Ouch Mama. Me bau nanumi au mai na Dredre Ga Mo Cegu, au warai vakadua. Okay, set ya, sa vakarau buka, io mai. Sema sara tu mai California o koya. Vata kina vei iratou na gang mai Green Valley. Donu. Viliame. O Kepi. O Kepi, io, tamai Avarosa. Bula vinaka tale ga tinai Avarosa, o, io, Mesa Tabaka, Bara, o Teito vata kei Baby Apo, o ratou qo ratou dau keba tu i veikau. Io, Green Valley. Io, o ratou dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa ratou dau calata ena dua na macawa ya, ni sa ratou dau sasaga o ratou me ratou yaco totolo mai na koro. Ni se bera na 4 na kaloko na mataka lailai, me ratou na donuya na Dredre Ga Mo Cegu. O ratou sa karua ni vula qo nodratou keba tu veikau, qai 6 na kaloko me ratou sa sasaga mai, me ratou mai ravi tu e seni retio. Na Dredre Ga Mo Cegu, tukuna o koya, e vakaotia sara tu ga na galili. Sa dina. Na batabata ena veibogi, ravita tu na Dredre Ga Mo Cegu na kena porokaramu ena retio. Ia, au via vakadeitaki iko ga sa vakarau buka nikua. Vakarau buka nikua, e Taci, au sa tukuna oti vei iko, au sega ni dau lasu ena noqu yalayala. Fiji. Au sega vakadua ni dau lasu ena noqu yalayala. Niu sa yalataka dua na ka niu na solia, io, au na saga na noqu igu taucoko meu na solia. Au a tukuna tiko vei iko na macawa oqo, ena dua ga na siga ena loma ni macawa oqo, au sa na solia kina na nomu 50 na dola, io, dola daru a beti kina. Kevaka e bera sara, ena qai soli na siga Vakaraubuka nikua. Ia nikua na kena siga e lesia na Kalou, taciqu, me sa na qai soli kina vei iko na nomu 50 dollar. Australian currency. Yes. Sa ga e currency ga ni Viti. Nomu $50 sa tu qo? O, isa. Me ra raica sara ga mai o ira na sarasara tu mai qo, ni a ka dina na beti ya, sa ka dina tale ga qo, ni sa na soli vei taciqu. Right. Na 150 na dola keirau a beti kina. Vei kemuni na calata na beti qo, io, na gauna ni se bera sota kina o Viti kei Australia, tukuna o taciqu, na qaqa o Viti vei Australia. Emeni. Au tukuna o yau. Vakacala o iko. Au tukuna o yau, na noqu timi na Australian Wallabies. O Australian Wallabies ena vakadrukai Viti. Qai mai donu na nona vakanananu. Ia na kena 50 na dola sa na soli qo vua. Oh, right. Ena. Au kila e besetaka o koya. Sega tale. Au raica gone, ia sa na soli ga qo ni na oti ga qo na Dredre Ga Mo Cegu, keirau na muri iko tale. Muri mai mo drau lai tagi. Sa soli qo na 50 na dola. Vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na sa dau message taki au tiko mai. Ei, solia na $50 nei tacimu. Io. A drau a beti kina. Sa i koya sara ga qo. Right. Sa na soli qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa mai ciqomi na 50 na dola. Ni kalougata saka tiko na nomuni vuvale. Levu tu mada ga na gauna ni druka nei Wallabies. Mana! Ke bale na beti 1000, vacava na beti 1000? Au a sa tukuna oti vua, sa soli qo na $50. Io. Vacava, beti tale 1000? A cava nanuma au na vutuniyau? Ko ni dau beci iko vakai iko, taciqu. Me kau mai vei? Ko gona ni dau beci iko vakai iko. E rawa ni o rawa. Vacava ke o qai vaka me se on tu ga qo na eBay e rawa. Ia sa mai sogo na eBay, ena veve dredre vei taciqu. Vinaka, sa mai caka oti ni rau beti. Io. Sa wini o koya, au sa solia na 50 na dola, keirau a beti kina. Turaga kei na marama, au sa qai vakadinadinataka nikua. Ni turaga dina o kemuni. Au na matana tale ga me rogoci nikua, baleta sega ni rogoci. Na maka mai dua na gauna lekaleka mai qo. Ena segment ka tarava, ena qai vakamacalataka kina o koya na veika e se bera ni yaco, a tukuna o koya ni na qai mai vakaraitaka nikua na nona walu na timi e nanuma o koya ni na gole cake, ka vakaraitaki vua na gauna a moce kina ena bogi. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tu ga ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tu ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale ga na veitokoni vinaka ni gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Vei kemuni na draiva ni lori ena yakavi nikua, kevaka sa tukuna tiko mai na nomu lori, E means empty, me sa laki tawa na waiwai ni nomu lori, vakona sara vei Pacific Energy. We are who you are. Okay, turaga na marama, cauravou, na veivakamacalataka mada ga na gone qori o Mesi Tabaka. Qori e dua na veidomoni a vakayacora o koya e biubiu sara ga kina mai na koro. Oi, mai vei na Burkadamu? Io, mai na koro. Qori e teitei tiko qori mai Greenville. Nona sa lai raica na gone yalewa ka domona e tiko mai yasayasa vaka-Ra. Sa dina. Mani, mai Wainunu sara, dodomo sara na yasayasa vaka-Ra. Dodomo sara na yasayasa vaka-Ra. Rau veiraici ga na Facebook. Sa mani tukuna o gone yalewa, au sa veiraici iko sara ga matanavotu. Na draki na batabata ni draki tu qo e Western. Au sa vinakata sara. Sa biubiu yani o, dau kacivi tu vei Bara. O Bara Mesi. Sa biubiu yani e koro turaga levu e Suva. Donumaka ni a dua na oga a vakayacori Viti Levu. Mani nanuma o koya me sa vodo ga mai, me sa toso sara tu ga mai na itosotoso ga me sa mai raici gone yalewa. Mai Wainunu, mai caka na oga e Suva. Io. Oti na oga me sa toso sara yani na yasayasa vaka-Ra. Qai kerea mai vei koya gone yalewa me vakauta mada ga e dua na 8 na dola na recharge. O koya via data. Sa qai mani biubiu mai o koya o Bara, qai sega ni vakacegu na nona kerekere o gone yalewa. Qai sega ni vakauta na 8 dola. Qai sega ni vakauta, baleta ni vodo e osooso, oti sa mani, yaco ni siga toka, rau me rau sota e Lautoka. Yaco ni siga toka, sa qiri o koya. A qiri o koya, sa donu sa wawa tu qo. Io, mai na gauna ga e gole kina o yalewa me sa gole mai tauni, e lako kina nona vakatotolo me raici Bara. Rau se bera mada ni veitalanoataka na vanua me rau sota kina. Vata kei na sulu cava dara tu. Io. Sulu cava dara tu vata kei na nodrau mai sota. Sa qiri sara mai o Bara. A voleka me sa pasi mai ya o Balawa, me sa voleka ni tauni. Me sa lako ni Lautoka. Sa qirita. Qai qiri na naba. Guilecavi tu mai nona vale nei gone yalewa na naba. Na talevoni? Io, talevoni. Qiri yani o koya, qiri yani. Taqiri lala matai. Kena ikarua qai qiri yani. Sa sauma mai nona tata. Tata ni yalewa ko me Tata ni yalewa, baleta ni guilecavi tu ga mai vale. A rogoca o koya na vosa. Hello? Sega. Au dua tani, off taka. Oti a tovolea tale mai. Tovolea tale mai. Saumi tale yani, hello? Galu tu o koya, vakadede, okay. Off taka tale. A kila o koya sa cala, na yalewa qo e vakatitaki au. Vakatitaki au. Sa biubiu mai o Bara me sa kila o koya na leqa. Mani nanuma o koya me vakacavara mada ga, yaco mada tauni, lai ravi tu. Lai ravi tu, sa iotioti nona tovolea. Otioti nona tovolea, io, e sa rogoca cacavukavuka tiko nona tata. Nona tata ni O tata ni yalewa. Tata ni yalewa ni o boy qo, e lako tu mai qo me sa mai kauta na, me sa rau sa mai lako vata kei gone yalewa. Totolo tale ga mai taxi mai nodratou vale o Tamayalewa. O Tamayalewa me sa mai wawa. Mai wawa vaqo, tara toro talevoni, via raici toka i bus stand. Isa, Baramese, iko sa dua rai sa badai babamu. Sa rai vaqo i bus stand, sa raica na sa tara o Baramese na talevoni. Sa qiri, sa vereaki. Qiri. A kila o Tamayalewa o koya sara ga. Receive. Receive o, oi. O cei qo? Nona qai vosa ni vaqo. Sa same time sa raica qo ka, off taka, sa kila sara ga o vu ni turaga. O koya sara ga. Au sa raici iko tu yani qo. Na cava tale, veiraici o Bara. Sega. Ka qo sa tu dua ni tovo na. Mai nanuma o koya me sa toso voleka na tata. Sa na sara ga hang tai koya. Oi. Oi. Check taka, gauna totolo dodonu vei raica. Tabaki ira *999 mo raica nomu naba. Rai vaqo, na naba ga koya tabaka ni a via mai vaqo. Koya na naba tale ga, koya raica na, iko me lako mai qo me raica. Sega. Au lako tu mai qo me apply na musu dovu. Au vakasamataka sara vei au, se? Au mataka levu. Ko ni nona rere ya. Ko ni nona rere. Sa lako ni sa raici nona tata, sa kila o koya sa na tobo i ke. Tabaka keri *999# mo raica nomu naba. O Tamayalewa sa tukuna tu. Io, tara ga i. Sa hang tu na kola. Sa dre tu na kola. A tabaka ga malo ko sa lako vaqo na naba ga ko lako mai ya ko na naba qo. E ko sa lako mai qo me sa mai kauta yalewa. Se me ra koya sega, au lako mai qo me apply na musu dovu. Qo taladina. Taladina. Bula vinaka. Sa tu ga mai qori mai. Bula vinaka, bula vinaka mesa tabaka bara mai Green Valley. So e warai ni dau mai apply taki na musu dovu. Io, vakasamataka mai ke. O ko me vaga me, okay, au vaqo. Io, e cava, e cava iko. E cava iko me tule. E cava sara ko ni gusumu. Io, okay, vaka me o yau o bara mesa, au na vakasara ga vei tamai yalewa. Io, e vakacava, e dua na kena leqa vei iko. Niu na mai kauti luvemu yalewa, e cava, e dua na kena leqa. Oi. So, gone rere. E, Debs, e kei vosa toka mai, sa na vakatoka o koya. E cava? Sa nini tu na cava na. Sega, so tale na tuaka qo. Okay, vaka me caka vei au qori. Bara kena ga ni bara me sa toka gone lamulamu, e. Io, ni toka. Okay, me o yau ya. Io. E vakacava, e dua na kena leqa vei kemuni ni na mai kauti luvemuni yalewa. E dua na kena leqa. Sa tekivu sara ga na lade na leve. Sa na e tale. Au na vosa toka ni, e cava, e dua na kena leqa. Ke sa, me sa koya, mo sa kauti iko. Turaga kei na marama. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka Pacific Energy, we are who you are. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka Pacific Energy, we are who you are. Nikua siga Vakaraubuka. Io. Na ika vica ni siga nikua? Nikua na ika14. Ale. Nikua na ika22 ni siga. Au na vakabula tale vakadua vei rau na veiwatini qo na vuvale na Rabeta. O Mek Rabeta mai Raviravi mai Beqa vata kei Mere Bai Rabeta mai Naqarani, North Orewa. Ra dau tukuna o Mek Rabeta. Io. Kedatou i Viti, na bogi ni siga Vakaraubuka vaqo da dau tukuna tu ni bogi ni veiyanuyanu. Io. Ia, ira mai UK, na bogi ni Lotulevu. Oi. Bogi ni Lotulevu, era vakatoka ya me Thirsty Thursday. Oi. Oi, ni Vakaraubuka na cava cana vei ira? Bogi tale ga ni veiyanuyanu. Bogi tale ga ni veiyanuyanu, baleta na Lotulevu, na bogi ni Lotulevu vaqo vei ira, e dau yacana vei ira ya na Thirsty Thursday. Na gauna ni gunu, na gauna ni karamaca. Io. Ena siga Lotulevu, baleta kila o ira, na siga Vakaraubuka sa bogi ni veiyanuyanu. Io, vei iko tu na siga cava na siga ni nomu karamaca? Siga Moniti kina Vakaraubuka. Au na karamaca veisiga ga. Au qai, au sendtaka mai vua dua na itaba na bogi boi tu mai Vatuwaqa. Oh, too much grog na? Au tu mai Vatuwaqa. Vata kei rua na pauta. Au na veitalanoataka, o rau na pauta kau tabaka mai ya. Io. Kau tabaka mai na itaba. Na cava o sendtaka kina vei iko, o sega ni sendtaka mai vei au, au dau i tu qo. Baleta niu raici iko ni offline tu. Au sega ga mai, meu de lako qai raica ni bogi levu. O koya na qai sega na bogi, o sega ni bera na vei koya. Mai ka o, sa lako mada i tubu lai masumasu mada. Au qai sendtaka yani vei koya na itaba, o rau na pauta, rau tukuna rau, Mike, keirau jawa ga vakalailai vakatotolo qo tu qai grog, e? Fa rau kana tu ga rau sa tabaki rau. Au tabaki rau, sendtaka sara vei koya. E rau solia na veivakadonui mo tabaki rau? Sega. Sa raica na nomu. E dua vei rau vatu mai qo na tamatama. Puta vaqo na matana. Au tabaki rau, rau qai kidacala rau sa flash na itaba tu rau. Ei! O bau tabaki rau tiko mo sendtaka vei, sa qau sendtaka vei. O rau ga na kani Nadera se o rau ga na kani yasayasa? Qo rau kani yasayasa ga mai Vatuwaqa. O. Oti au sendtaka sara vua. Sendtaka ga vua sa tukuna o koya. Wei. Se wedewede toka kemuni? Au sendtaka vei koya na itaba sa vaqo o koya vei au. Wei. Au sa lako yani qo, e. Au vaqo i Samuela. Na lako vakacakacaka, o cakacaka tiko iko, na caka mai. Oi, cakacaka tu sa via lako. Sa tukuna o koya me sa biuta na studio na bogi me sa lako yani Vatuwaqa. E cava e lala ulumu? Au vaka na nomu lako ga mai ni ko mo biuta na studio lako mai ke. Oti ga qo sa lako soti ga e nomudou. Oti qai cava na italanoa. Au vinakata meu kila na uto ni nomu powder. Rau vakayakavi tu ga rau sa lako mai dua na qiri. Lako sara mai, o rau na gone levu rau tiko mai Western. Oi. Oi. Rau tiko mai Western, o rau sa lako mai dua na qiri. Vei rau na kakana e vodo tiko yani va na basi. Na tavioka, na moli, na rokete, na niu vata kei na ika. Oi, e basa qo. Keitou sa qai kerea o rau. Kerea ni kau na motoka. Me lai waraka na basi ya. Me lai kau mai na kakana, sa keitou qai grow. Keitou gole yani keitou wawa sara tu ni katolu, waraka tu na basi. O vodo tale ga o iko ni katolu? O yau draivataka tiko na lori tale. Oi, segai, o iko mo taro. Rau kerea gona rau na motoka me lai kau mai kina na kakana. Keitou sa mai duri tu ni katolu, wa, wa, wa. Sa, au vosa na ka, ei, ia sa, au taroga sara e dua vei rau. O cei na yaca iko na draiva ni basi? Sega ni bera tale mai e dua vei rau. O Muke. A? Oi. O cei na yaca ni draiva ni basi? O Muke. Au qai nanuma de o Mukesh. Au sa lai dabe toka na bus stop, sa lai vakasamataka na draiva ni basi o Muke. Qo rau veisau toka rau ko na vosa ko na kemu. Io, e mosi tiko wale ga qo. Ni o kerei iko vinaka sara ga na nodaru suka na noa. Mo vavodoki au o sega. O lai via vavodoki rau sara qo. Sa raica? I taci. Na cava na kena duidui, qo na nomu dra. I taci, na yalewa ga na tagane, na tagane ga na yalewa. Na cava kena ibalebale vei iko? Kevaka au na vavodoki iko, ra na raici sa. O mai ke dua tale na tagane vavodoki. E kilai tu, e kila tu o Viti taucoko ni tacina, na tacina qo. Sa keitou, au a tu sa rau raica rau na basi ni sa gole mai. Tou, ei, basi, basi, basi. A guta ni kele ga na basi qo. Sa keitou ira sara ni veidraiva, sa dusi o draiva ni yaya, e tiko vana kena laga, ka ni laga jira. Keitou qai yaco yani vana vanua ko me dolo me kau mai kina ni yaya. Dua na cauravou lailai. Vevia toka na yabaki ni bula, 11 se 12. Sa dolava na ka ni yaya i ra. Io. Qai dolava ga ya. Kere ni basi. Io. Qai dolava ga ya. Sa dre sara ga mai o koya na nodrau taga na gone yalewa qo. Sa dre ga me, sa vakanadaku sara ga me sa gole. Oi. Qai tarai koya ni dua vei rau na gone yalewa. I cauravou, io. Qo beka na noqu taga. Sa qai solia tale o koya vei gone yalewa. E so na gone vakadomobula rau tu. Oi, gone, gone noqu. O koya kevaka me sega ni tarai koya totolo gone yalewa, nona vakanadaku bole levu qo. Ke a kauta sara ga vakadua na kakana totolo. Kevaka me a kauta ya, e maca na benisini na motoka na kokoni vaqaqaca. Boi, totolo vata na gone ya. Nona qai kele ga na basi ya, sa dolava sara ga o koya na ka ni keri ira, dre sara ga mai na taga kakana, sa vakanadaku sara me sa toso. Qai tarai koya na gone yalewa. Ni caka tu ga na veitalanoa, ni nodatou veitalanoa tu na ka ni nomu via bulai momo mai Lautoka. Ko na veitalanoa me baleti Barames. Au vakasamataka sara o keda, dau tu eso vei keda da dau vakateratera tu. Sa da nanuma ga ni noda kece ga. Sa noqu trade qori, ka kece ga sa naba dua kece kina, dua na turaga. Na cauravou, e? A cauravou qo e dau veibolebolei tu. Na veivanua kece ga e caka kina na gunu. Ena vakavuca tu ga. Buli cake vinaka, vakamasela, tatu, e sega ni dua rau lewe rua kaya. Na yago. Me dre ni yavana. Vaivei, ni veta votu dua na ka. Sa lakolako tu na itosotoso. Sa dua na gauna sa tukuni sara mai, io, kaya baci vacu ka tale na bogi ni siga. Na bogi na noa. O cei? Era veitalanoa tu na bogi siga, e masimasi tiko o Mori. Masimasi tiko na sigi. A lako tu na masimasi o Mori sa rogoca tu na veitalanoa. Sa gone ya sega, da sa, da vei koya mada gone gunu. Sa nona cakacaka tu ga na vavuca. Qori baci rubelai ka tale na noa. Veivakaloloma sara ga. A sega ni vei koya na yalo ni loloma. Va sara tu ga ya. Io, o koya veivoca tu qo o Ropati. A sega ni bera sara o Mori. Na cava ya? Sega, o Pati e baci tarai ka tale na bogi, keitou gunu tu ga se macala mani tiko. Tu ga so, oi tamata qo se tamata bibi levu sara. A sega ni bera sara o, era veitalanoa tu, a sega ni bera sara o Mori. Bau via vakateretera tu o Ropati. Qori mada qo ra bula kai daliga na qo dua na vatu. Sega ni bera o koya, bau via vakateretera tu o Ropati, qori vei kemuni ga. Qori via vakateretera tu, qori o tavula kai daliga na qo dua na vatu. Na ivacu tu yawa, sa ganiti koya ga na vatu. Turaga kei na marama. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Pacific Energy, we are who you are. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. E, sa muturaga tani. E, qo de Mesika Kaya. Vinaka turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kei na igunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua, e ganiti kemuni vinaka na draiva ni lori. O ni sema tiko mai na yakavi nikua. Pacific Energy, we are who you are. Kua ni o vakaraitaka tiko ga na $50. Kena ibalebale na oti sara ga qo. O yau taciqu na liga qo, na gone totolo sara ni ucuna na ka qo. Isa. Sa soli mai. Sa na lai vakayagataki. Io, au a sa tukuna oti vua na lai soli na 50 na dola, ni soli oti ga. Keirau na muri sobu tale yani, tou gole sara yani va na makete vei Susana. E, au na oti sara ga qo, sa na coba tale, sa na coba. Sa na coba noqu vauvau, meu coba rai tale ga qo, me kua ni dua na ka au rogoca. Vinaka, tou gole sara mai New York Pizza. Ia, ni bula vinaka tale na noda ni veitokani voli mai, so sa qai lesu tu mai qo na cakacaka. Era namaka tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, keitou vakabula yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Marautaki tiko na bogi edai. Levu sara tiko na qito, mai caroba vakaca na matimi ni Namibia. Ka mai mavoa tale ga kina na cauravou qo Dupont, na halfback ni matimi ni Varanise. Io. Ena nodrau sota ena mataka nikua. Na Pool A, na Pool A qo tiko kina o Varanise, o All Blacks, tiko kina o Italy. E kemudrau kila na gauna qo na Pool A, sa liutaka tu o Italy. Rau sa tiko i ra o Varanise. Sa liu tale o Varanise, sa liu tale na mataka nikua. Sa tiko i ra o Varanise vata kei All Blacks. Ni oti ga na nona vakadrukai Uruguay o Italy ena bonus points. Sa liu tale qo o Varanise, sa vakadrukai Namibia qo, sa lade tale i cake. Oi, na mataka nikua? Io, mataka nikua. A liu tale. A liu tale o Varanise. Na gauna qo na Pool A, right, e sa liutaka tiko o Italy, rau sa tiko tale i ra o Varanise vata kei na timi ni All Blacks. Au a moce, au sa yadra, meu sa na qai mai vakaraitaki kece vei kemudrau o cei na timi. Au sa raica. Io. All Blacks, Varanise. Pool A. Pool A. Pool B? Pool B, South Africa, Ireland. South Africa, Ireland, io. Pool C, Welesi, Viti. Cala. O sota. Pool D, Samoa, England. Kevaka mo sa bet sara ga qo, kevaka qai sega ni lako cake Australia. Sega, au vakaraitaka ga vei iko na noqu tadra. Qo na tadra qo. Io. Qo a tadra e kopitaka ga mai o koya na noqu list ga qo. E lusi o iko, cabe o Osi. E cabe o Osi, o qo e lutu o Osi. E veisautaka ga qo, qo na Pool C. Io. Qo rau cabe tiko qo Ireland vata kei Viti. Right. Ia, ni sa duidui o keda na Pool C, vata me beti dua na udolu. Wawa, vanua qori au sega ni via yacova, lakolako tara kece. Au na Pool C, e rau na cabe kina o Viti vata kei Ireland. O Viti kei Ireland? O Viti kei Australia, sorry. Viti kei Australia. Ai, okay, set. Ia. O iko Viti kei Ireland. Au vinakata me daru sa betitaka. Sega, au sega ni vinakata. Vei kemuni na wekada, au sega ni ciguma, dau oca na bet. Au oca na wawa. Au oca tu mai na Moniti me yacova na Vakaraubuka sa qai mai soli. Au sega ni vinakata, au na mataqali bet vaya. E dau soli tale tu ga na loan. Rawa ni o loan toka mai na nomudou na udolu. Kua ni gone dau rerere. Kua ni gone dau rerere. Kila o tuakamu e dau cata na gone rerere. Au sa qai raica qo na italanoa, talanoataka me baleti Mesa Tabaka. Io. De rere o iko ga ya. Sega. Qori talo sara kei Bara. O koya na gone vinaka. Na yalo malumalumu tu ya. Io, sa ra wawa tu mo ira na vakarorogo tu qo, vata sa tu qo Samu, daru sa betitaka na Pool C. Sega, o bese. Na rua na timi rau na lako cake na kota. Bese. Sa ra sa toqa sa na ivola qo. Samu, drau veisisivi, au sega, au sega. Turaga kei na marama, ia sa mai lamu koso na beti. Se bera ni cava tiko na World Cup. Kevaka e dua wale ga vei kemuni me sponsor-taki au, me keirau bet vata me dua na udolu. Mai. Kevaka e dua vei kemuni na lewe ni vanua, dau ni veitokoni yalodina ni matatimi ni Viti, me sa na vakadavora matatimi ni Wallabies. Ia, au sa vaqo, au sa tu vakarau meu na vala ena vukuda. Qo na turaga qo. Turaga kei na marama, sa voleka tiko ni mai cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua i Taci. O yau na macawa mai qo au na gade tiko. Isa, sa levu na nomu gade. Au sa vakanuinui vinaka tu ni drau na vakadredrei ira tiko na noda dau ni vakarorogo. Sa donu. Ena veiyakavi kece sara me baleta na Dredre Ga Mo Cegu. Au na tovolea sara meu na gade na koro. Koro ni vasu mai na Bunikadamu, Wainunu mai Bua. Right. Dua na gade lekaleka ga qo, dua ga na macawa. Na gole tiko na waqa, au na bibi tiko i vale na mataka lailai ni siga Moniti na 3 na kaloko. Drau keici? 3 na kaloko. Vata kei dua na gone yalewa qo ko dau paututaka tiko. Oi, sa vinaka, vinaka. Qai vanua bulabula o Bua, e? Qo qai butu ga ni sa tekivu sara ga na vua. Au na bibi tiko na mataka lailai ni siga Moniti na 3 na kaloko i vale. Gole sobu na tovi. Lai vodo na 6 beka na kaloko na mataka lailai. Io. Na veve 10 se 11 na sigalevu. Sa na touchdown tu yani, sa kele tu yani na Nabouwalu. Isa, kena ibalebale ni o qai talanoa tu mai qori, vaka sara ga o sa vakamuria tu na nomu italanoa. O sa via lako sara ina koro. Ni oti ga na mai Nabouwalu ya, au na sisi sara ina koro, koro ina Solo, vata kei na Vuniyevu. Lai caka ga kena dua na cakacaka lailai. Ratou sa veisureti tale tiko ga mai na koronivuli, mai na koro ina Solo Village School. O i Met, au na qai vakadeitaka yani vei iko ena yakavi nikua se na Siga Vakarauwai, na noqu na lai vosa yani vei ira na gonevuli mai na koronivuli na koro ina Solo Village School. Qai vakacava mada na vai ko a raica ya? Dua na gauna e otioti ga na noda italanoa ena yakavi nikua. Io. Kila dau tu ena noda veiyasa ni koro, noda vanua ni ba ni gunu yaqona. E so na gone dau talanoa lasu, e. Io. Ra dau veisumonataki keda, e. Io. Au vakaraica tiko ga na noqu talevoni, qo au gunu yaqona tiko mai Vatuwaqa vua na dua na qaraji. Qaraji qo ra gone ni Idia kece ra cakacaka tiko kina. A cava o lai cakava tu na qaraji? Qo na friend qo. Oh, set. Oi. Friend, au dau friend vata kei koya na itaukei ni qaraji. Qaraji qo mai Vatuwaqa. Bula vinaka Babun. Oh. Vakanuinui Babun. Babun, Babun. Oh, kemudrau dau veikacivi Babun? Na yacana sara o Babun. Oi. Vakanuinui vinaka tiko yani. Au dabe toka ga vaqo ya, o Babun dabe toka vaqo na siga, bogi ni siga Tusiti. Oti ga au cakava noqu talevoni. Au qai raica sara dua na itaba ni vai. Oh. Na ika na vai. Tabaka ga vaqo, oti au vakaraitaka, au vakasala ga noqu talevoni vaqo vei koya. Boy, Babun e. Surua. Noqu raica ga e vakaraitaka ni vaqo na taba ni vai, vaqo. Bob, re Bob. Qo na bai. Io, bai, bai. A talanoa sara vei au o koya na turaga ni Idia qo, Babun, tukuna o koya, "My brother, one time, one of my friend caught one big bai." Ui. Caught it where? Are, Vatuwaqa, Vatuwaqa River, the mouth, the mouth. Ui, so tava qo vona lo. The bai was so big. Ooh. How big? You know, my friend opened the mouth like this, the mouth of the bai, open the mouth like this, the fella can walk inside the mouth, go inside the bai and then come back. Au sa vakaraici koya, au sa vaqo, "Brother, you are not talking to somebody from the interior of Naitasiri. Io. You are talking to Michael Iradua. He's also from the seaside. I know the fish. I know the fish. I know the bai. The bai only got one small mouth like this, right?" Io, io, io. Tukuna o koya, "Are, brother, this is true story." Yeah, this is hybrid. This is true story. The bai, the fella open the mouth like this. The fella go inside the mouth, inside the bai and then come out. Au sa vaqo, dou. E dua ga au kila e vuravura qo, a lako vua na gusu ni ika, lako loma ni ika, lesu tale mai o Jona. Au sa qo, sa qai kena ikarua, vaqo vei koya, "My brother, I can't believe you, man. Your story is, It's fake. Not correct, man. The story is, sa levu lasulasu ko iko, eh?" "Brother, I'm telling you the story, the big bai, eh?" Sa talanoa tiko o koya vei au ni bai, na gusu ni bai, au sa kila sara na ika cava qo. Qo e via tukuna tiko qo o koya vei au na ika na kavu. Io. Ni kila keda kila vinaka na kavu e gusu levu, e? Io. Au vaqo vei koya, "See, the fish that you talking about, Babun, is not the bai." Io. "And what fish?" "Qo na kavu." "Ah, kavu. Yeah, kavu, the mouth of the river like this, the mouth. Everything goes inside." Io. "Oh, maybe kavu na?" E vaqo, "Io, sa qai. Ke qai dua na gusu ni vai me vaqo, me dua e taubale i loma, lesu tale mai tuba." Vaqo, "Io." A qai dua beka na vai hybrid. Turaga kei na marama, sa na cava tale kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Na vakavinavinaka tale vakadua na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Pacific Energy, we are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E, sa mu turaga tani. E, Demesi Kakaya. Vinaka vakalevu, ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Blessed weekend.